Felly, mae gen i nafic, dyn ni'n, ddylwn ni'n gael o'n gyfeillgarwch diddorol, ta? Ie, maen nhw wastad yn gwybod mas. Ydyn nhw wir. Odyn. A fysa chdi'n ei alw o'n gyfeillgarwch, ta? Na, maen nhw'n nghyddfa i gilydd bod tro mae gytre. Odfyd, fel arfer mae rhoi ges i'n lico fic. Ie, ond fydd hi ddim isio perthynas a felly am gyfnod am hwn i eitha newydd lofnodi ffapurau ysgariad. Ie, am yr i hen i ni. Dwi'n i mam hynna, chwaith. Wedi arfer babysitter fi, Doc. Mae hwnna'n od. Dwi gryn dipyn yn hun na chdi, dau. Na, mae no goes on. So ti moyn bod yn listad i li? Wir? Mae li weld yn hogan ddigon clen. Na, beth mae hi moyn ti feddwl? Trysta fi, watcha di dy gefen di da hwnna. Dwi'n swnio fel bod ti'n ofni. Ma fe. A pan wyl i naw, gyfynsodd i fi bod Bonnie Tyler yn wari Nancy a'n troi lan i Drytarw bob Nadolig. Ond, when i misodd ei bod so oedd hi'n troi lan ma. Faint oed oedd ti? 15. Ond enw iawn Bonnie Tyler yw Gaynor Hopkins, so oedd yn neud sens. Ha? Nancy Hopkins? Gaynor Hopkins. Ond enw priod Nancy D. Hopkins, ynddo? Exactly, with Lee di meddwl am popeth. Dim ond pam dath Bonnie i'r cliff diving competition flwyddyn diwethaf, ffindes i mas with a couple lot yn bollocks. A wy'n i ddigon lwcus i roi liftydd i'r bus. 2013, with y Nadolig cyntaf i'r lacson iawn. A wedyn, with yr adeg drwydd i gymunso fi bod gi'n sgrifennu nofelau mochedd. Ne fi wen. Wrth gwrs, wy'n i ddim yn ei chredu ddi. Troi mas bod gi rili yn sgrifennu nofelau mochedd. Na. Dan pseudo... Be ti'n galw? Pseudonym. Ffig enw. So gi dal yn gwybod sio fynd o ddi mas. Pa ffig enw oedd... So ti moyn gwybod? Ond... Drychan yn lyged i Phelps. So ti moyn gwybod.